alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Alhamdulillah, kembali kita memanjatkan rasa syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada subuh yang mulia ini kita selalu diberikan taufik hidayah, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, dibukakannya hati kita untuk selalu menambah-nambah amaliyah kebaikan-kebaikan, sehingga kita di subuh yang mulia ini bisa kembali melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah di Masjid Babur Rahmah. Selalu dan selalu kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan segala amaliyah kita, ibadah kita, pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala selalu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi bekal untuk keselamatan kita mulai daripada kehidupan kita di dunia. Segala urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hajat-hajat kita, keperluan kita, urusan keluarga kita selalu dimudahkan oleh Allah taala, dan juga mudah-mudahan ketika kita sakaratul maut diberi husnul khatimah dan dikumpulkan Allah di dalam surganya. Amin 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 ya rabbal alamin. Kenapa kita berharap banyak dengan ibadah itu kepada Allah Subhanahu wa taala? Karena memang ibadah itulah yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Pekerjaan kita kalau tidak ada nilai ibadahnya, sedikit pun tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala kalau menyuruh hambanya melaksanakan sesuatu perbuatan, itu pasti upahnya ganal. Terutama adalah segala yang diwajibkan oleh Allah Ta'ala ini kadada yang halus-halusnya. Ya orang mu'unjun tuh tauman badataan, haruan badataan. Nah jadi makanya kita, kehidupan kita di dunia ini kecil benar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah benar Allah memberikan rezeki, mudah benar Allah taala melancarkan urusan kita, tapi harus ada nang kita sajikan lawan Allah Subhanahu wa taala, harus ada nilai nang kita serahkan lawan Allah Subhanahu wa taala, tapi nilainya itu ibadah. Nah, sehingga urusan kita nyaman, bisnis kita lancar, segala apa yang kita harapkan sesuai harapan, itu hasil sedikit daripada pengabdian kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang itu jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, kadang mau melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, lihat saja kehidupannya banyak nang kada dibereskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang itu memang sudah kada beres dahulu, ya kada merasa kesan ibadahnya tuh kada ada. Tapi kalau kita orang yang sudah rajin istiqamah dalam ibadah, tak tinggal aja sembahyang zuhur, ada tuh nang sesuatu nang musibah, ujian nang diberi oleh Allah. Orang nang kada sembahyang bau umurannya kada merasanya nilai ibadah tuh besar. Tapi kalau kita nang istiqamah melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, ada sekali sehari misalnya tertinggalan pelanggaran yang kita langgar, hukum apa ngarannya, aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala, ada tuh kita masalah dapat, apakah bisnis kah, kawan kah nang menjauhi kita, atau napa ngarannya timbul kada lancar berurusan apa yola aku nang kayak ini, ada tuh ibadah kita nang kada beresnya. Nah itu jadi makanya harapan besar kita lawan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga
ini menjadi modal kesuksesan kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Orang yang paling sukses itu karena adalah orang yang masuk surga. Biar kayak apa aja suksesnya kita di dalam dunia, jadi ini, jadi ini, jadi ini, macam-macam. Ujungnya neraka. Parai sudah, kada sukses ngarannya. Nah ini nang kita harap, kita nang kada wani macam-macam lawan Allah Subhanahu wa taala itu kalau kita ini kada sukses di akhirat. Nah, jadi ya tadi makanya supaya kita itu sukses, supaya kita itu di hadapan Allah taala berharga, maka harus ada ilmu, harus ada kita mempelajari kayak apa jalan-jalan orang-orang yang sudah diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu para nabi-nabi dan para aulia-aulia Allah taala. Bagaimana jalan mereka? Jelas sudah gawiannya ini. Nah, bagaimana jalan orang-orang nang celaka pulang bubuhan Firaun, bubuhan Abu Jahal, segala bubuhan orang kada baik? Jelas juga. Nah, kita pilih yang mana aja lagi. Kalau kita memilih jalan mereka orang-orang aulia Allah, ini finishnya kena ujungnya sama lawan buahnya. Mudah-mudahan itu. Nah, di antaranya adalah ya jalan kita nih sembahyang subuh berjamaah, ditambah lagi menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Minggu yang lalu kita menyebutkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang kelebihan orang yang menuntut ilmu. Lalu diriwayatkan di sini hikayatun haddatsana Sulaiman ibni Ahmad ibni Ayyub At-Tabari qala sami'tu Aba Yahya Zakaria bin Yahya As-Saji rahimahullahu ta'ala qala kunna namshi fi azhiqatil basrati ila babi ba'dil muhaddisin fa asra'tul masya wa kana ma'a rajulin minhum majinun fi dinihi faqala irfa'u arjulakum an ajnihatil malaikati la tukassiruha kal mustahzi'i fama zala bi mautihi hatta jafat rijlahu wa saqata. Telah menghadiskan oleh Sulaiman bin Ahmad bin Ayyub At-Tabari, dia mendengar daripada Aba Yahya Zakaria ibni Yahya As-Saji rahimahullahu ta'ala. Jadi Abu Zakaria ini berkisah. Ujar Abu Zakaria, kunna, kami berjalan-jalan di suatu gang kota Basrah di Irak. Nah, kami berjalan di suatu gang kota Basrah. Kemana berjalan? Ila babi ba'dil muhaddisin. Ke rumah salah seorang sebahagian daripada ahli hadis. Kami tulakan berumbungan lawan kakawanan lewat jalan Basrah hendak menuntut ilmu hadis. Tulakan berjalanan. Fa asra'tul masya, lalu aku percepat jalanku jasidin. Ya nangaran anak songsong datang. Nyola supaya memang songsong lawan talambat tuh lain. Pokoknya kita dalam ibadah ini nang lambat lawan songsong tuh jauh beda. Jauh bedanya. Kalau kita masalah keduniaan ke gurajin tuh biar lambat kena masalah. Tapi kalau masalah daripada akhirat, ini kita bagus cepat pada kada. Bagus songsong, bagus laju pada kada. Nah jadi supaya apa? Belaju berjalan ini supaya menempati tempat di depan ahlul hadis, supaya duduk di muka. Karena kalau orang terlambat, maka ini kita duduknya di belakang. Nah dulu ada apa namanya tuh, guru mengisahkan lah, ada kita mendengar. Jadi nama Syekh siapa tuh, Kiai Khalil Bangkalan ya lah. Kiai Khalil Bangkalan ini nih sih pengajian belajaran terus. Jadi nama menuntut ilmunya Sidin ini bukan hanya orang Madura aja, termasuk orang Surabaya di tangan. Jadi orang-orang yang di Madura di Bangkalan ini ya karena mereka sekampung songsong datang. Nang dari Surabaya ini salang menyeberang ya Allah, menyeberang kapal macam-macam, menghadangi kalutuk, menghadangi perahu.
terlambat datang di ujung terus. Bila datang ke sana guru taqabbalallahu minkum amin, tuntungan deh orang. Jadi sidin ini lawas terlambat terus berpikir, aku mah anakku datangi guru nah, anakku datangi Kiai Khalilnya nih, wali loh sidin tah, yang dijarahi di sana tuh orang berataan, anu guru wai, ulun nih terlambat terus, kenapa aja sidin? Rumah ulun di Surabaya menghadangi kelotok dahulu, menghadangi penyeberangan peri dahulu, lagi belum ada jembatan yang Suramadu tuh. Nah, jadi jesi marah ada bapak lambat yang penting datang. Ada jesi ulun hendak kayak juga pemulaan, hendak kayak besongsong juga. Beri guru ulun amalan supaya ulun ini songsong. Nah, lalu ujar tadi. Nah, baca ini bila hendak tulak ya. Itu timbul songsong tarus datang songsong pada orang. Jadi jadi kekawanannya, maka ika mulai Surabaya datang maka songsongnya. Aku jinya bamalan, bukan ada kapal lagi sudah menyeberang di sungai. Bujuran, siapa bari? Guru bari. Mana bacaannya? Nah, itu nang bacaannya apa? Bacaan anak kawisin apa? Allah apa? Apa? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Itu kalau dibari oleh nang Ki Khalil ini bacaan masuk WC. Tapi ngebacain aja karena yakin benar nih bacaan guru nih, bacaan dasar kau berjalan di banyu berjalan. Jadi jarak kekawanan itu lain bacaan nang bisa berjalan di banyu itu bacaan masuk WC. Ada ini guru bari macam-macam. Lalu karena kekawanan bersuara macam-macam bacaan masuk WC 10-20 kan bacaan masuk WC apa? Kan baca sama bacaannya sesuai nang diberi guru tadi itu. Berjalan iya kan bacaan bisa berjalan di banyu kadang aja. Pas boleh kapal habis bergama tapi bacaan. Bau mina'udzubika minal khubsi wal khabais. Imbah itu langsung tinggalam di orangnya. Nah, keyakinannya hilang gara-gara berkisah-kisah lawan kawanan. Pada aja hanya berdiam ya. Nah, ada dari Sayyidina Umar telah Raja Romawi. Raja Romawi ini sakit kepala terus, ada hilang sakitnya. Lalu menulis surat lawan Sayyidina Umar. Wahai Sayyidina Umar, aku ini sakit kepala, sudah sakit kepala terus. Adakah di sisimu obat nang mampih kepala aku nih? Ditulis sidinnya, kirim. Ini sidin dikirimi oleh Sayyidina Umar kupiah. Bila ikam sakit kepala, pakai kupiah kone. Pakai ya terus. Bila dipakai kupiah tadi itu ampe sakit kepala. Bila dipakai kupiah berian Sayyidina Umar nih, ampe sakit kepala. Jadi lalu raja tadi itu, kenapa yuk kira-kira kupiahnya nih maka harapnya benar. Bila dipakai hilang sakit kepalanya. Lalu nih diperiksa, dirabit kupiah tadi itu, sekalinya ada kertas bertulisan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim aja. Oh ini sekalinya bacaannya. Mbah dipasang kupiahnya sakit kepala tarusan. Ada lagi mujarab sudah. Kenapa yuk dibongkar, diperiksa. Jadi kadang-kadang ada amalan-amalan tuh nang cukup seorang aja nang tahu bila berkisah hilang apuahnya. Yang mana aja. Nah, sekalinya berkisah-kisah hilang kisahnya. Nah, ya tadi macam-macam padahal kadang-kadang kada sesuai lawan artinya tadi nang kayak tapi nang memberi nih wali ya Allah. Bagi Khalil wali. Jadi bacaan apakah di Badasidin iya juga. Nah, jadi dahulu asalnya lambat lalu kawasongsong karena berisi amalan tadi itu. Nah. Lalu waktu mereka ini tulakan belajar hadis, belaju bergegasakan tulak. Ada di antara mereka itu kawanan nih lah di antara orang yang belajar nih ada juga majinun fi dinihi, orang yang ketujuh majin aja kita mahulut-hulut meremehkan menguluk-uluk di dalam agama. Nah, jadi kawan buka berjalan leju. Sakalinya bersuara nang mau hulut nih.
irfa'u arjulakum an ajnihatil malaikat la tukassiruha. Jangan balaju-laju. Angkat batis ikam daripada sayap malaikat. Jangan dihancur sayap malaikat. Nih, cuma sambil mahulut-hulut panjang batu. Nah, lajunya berjalan, lajunya berbuka. Apa? Tuh sayangnya sayap malaikat dijejak, dijejak. Ada riwayat lain sampainya berjalannya tuh berpisat. Jadi, apa berjalan kayak itu pengarannya ikam ini mah jejak sayap malaikat ngarannya. Cuma inya menyambat itu tuh mahulut-hulut niatnya itu pamazala fi maudihi, maka senantiasalah nang mahulut-hulut tadi di tempatnya kada kau angkat batis lagi hatta jafat rijlahu wasakata, sehingga karing dua batisnya dan akhirnya mati terjatuh. Jadi mahina orang menuntut ilmu, jadi menyambati orang nang kemanaan bubuhan ahli surga tuh jar pina bekupiahan begamisannya pengajian pulang sakot aja. Mudahnya nang gawian-gawian agama nih balah. Kita gawian-gawian syar'i ini kada kawat dihina-hina itu aja sudah. Apalagi itu memang perintah Allah Ta'ala, perintah Rasulullah. Kita jangan tapi mengomen yang kada bagus. Ya jalan dulu kita contohnya seperti orang nang mengamalkan sunnah makan benampan misalnya, kita kada bisa beda berdiam aja. Jangan tapi menyambati karena ini gawian Nabi. Ya kan? Gawian Nabi. Ada orang ya di zaman dahulu tuh ada nih kisah aja, ada orang bersiwak. Bersiwak. Kita ini kada bisa mengamalkan siwak misalnya, udah biar berdiam. Jadi si anak sidin ini betuntung mengaji siwak. Kita sampai ke rumah bersiwak. Mau siwak ini kan suatu tinggal. Sakalinya imbah sampai ke rumah rat bersiwak. Abahnya nih ambil siwak tadi itu. Napa membersihi? Muntung nang sudah bersih itu. Nina, sini nang dibersihi aja. Membuat kaburit. Siwak tadi cocoknya kaburitnya. Kaburit abahnya, ini nang dibersihi aja. Jangan muntung itu aja. Nah, sakalinya abahnya nepian beberapa hari kemudian genal parut betianan beranak. Sakalinya anaknya keluar anak kambing meninggal juga. Mahina orang bersiwak. Nah, jangan jadi pokoknya gawian-gawian agama orang itulah melaksanakan gawian agama apa aja itu kita jangan sampai kita maistihza, jangan sampai kita meremehkan, jangan sampai kita menghulut-hulut jurang tuh. Ada malah binyan bercadar misalnya ya Allah, buah ninja laluan ya. Hati-hati bahasa kita nang kayak itu tuh. Bahasa-bahasa nang meremehkan, mahina tuh hati-hati kita. Orang azan misalnya, pahnya aja pangerannya kadang-kadang kita tuh ya bisa ada merasa nang itu. Ya, suara aja nang kayak nang anu aja misalnya jangan juga kita nang itu. Jadi kenapa ya? Karena bila inya syariat ini datangnya dari Allah, datangnya dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila kita hina syariat Nabi, sarik orang nang matur, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala sarik ujar Nabi, pada hadis kursi ujar Tuhan nih, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Siapa yang memusuhi kekasihku maka berurusan lawan aku. Faqad azantuhu bil harbi. Sungguh dia telah membunyikan bendera peperangan lawan aku Nabi. Nah, jadi kita menerang nang orang baik-baik nih lah, orang nang sudah rajin ke masjid, orang rajin menuntut ilmu, itu kita muliakan karena mereka itu mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mereka menggawi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nah jadi jangan sampai kita hina, kita sambati, kita macam-macaminya, diganggu gawian ibadahnya tadi itu. Kaina lain kita, inya berdiam aja, nya kada apa-apa, nang turun tuh kena urang nang maatur inya itu. Nang menyuruh ingat menggawi itu nang akan turun tangan sehingga kita tuh sial
Sial dunia, sial akhirat. Nyayam sudah. Apalagi ya tadi memusuhi wali-wali, memusuhi ulama-ulama, memusuhi para orang-orang yang berjasa lawan agama misalnya. Itu sebagian ulama menyebutkan bila kita nih hendak tahu kita nih pecanan mati beriman kakadaka. Bila kita nih cinta kepada ahlul khair, cinta kepada ulama, cinta kepada orang-orang baik, itu kita itu tanda husnul khatimah. Bila kita ini ketujuh membenci orang-orang baik, kada katujuh lawan masjid, kada katujuh lawan pengajian, kada katujuh lawan bank, kada katujuh lawan maulid, kada katujuh lawan apa ngaran istilahnya gawian agama nih. Itu alamat iman kita akan dicabut oleh Allah Ta'ala ketika kita sakaratul maut. Nah, makanya ini kisah menyebutkan berhati-hati kita di dalam apa mengomentari orang-orang ahlul khair, termasuk orang yang menuntut ilmu. Memang ada hadis ujian Nabi gitu nama orang yang menuntut ilmu itu dihamparkan sayapnya oleh malaikat. Dan itu ujian ulama nisbah saking mulianya orang menuntut ilmu, saking berharganya orang menuntut ilmu sehingga malaikat nang muliane inya hakun bakalah hakun menurunkan sayapnya. Silahkan Pak, silahkan Bu, nih jajak aja sayap ulun nih. Nah, jangan juga kita karena mantang-mantang sayap malaikat ya tadi berjalan belinggang-linggang misalnya. Maaf pian aku hendak merabit sayap malaikat ya, tiwas maamparakan ya. Ya nang mati itu akhirnya. Nah, ada bagus juga itu. Jadi artinya kita tawadhu, artinya kita aku ini diamparakan malaikat mulianya menuntut ilmu ini. Kan? Makanya ya tadi kalau kampung tuh pala banyak orang yang menuntut ilmu harga kampung itu akan jadi mulia. Apa aja tempat bila ada orang nang bulak balik belajaran bulak balik, apalagi ada pesantrennya misalnya. Kalau kita di sini kan luar biasa, TK Al-Qur'annya ada, belajar Arab ada, belajar agama, sebelah sana ada majelis pulang. Jadi bulak balik orang nuntut ilmu tuh banyak. Itu berharga, berharga kampung. Tapi kalau sudah masjidnya ada langgarnya kucing nang berhira di situ. Ada dia orangnya nang membersihi sampai kering tahi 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 apa ngarannya tahi kucing misalnya dia sembayangnya bunyi aja. Sembayang sih ada banyak orangnya misalnya ada hendaknya memperhatikan agama nih. Nah itu kita ada berharga kita di hadapan Tuhan. Nah kemudian riwayat yang lain kita sebutkan insya Allah karena kisah daripada iblis yang ditakuni oleh inna syaitana qalu li iblis, syaitan berkata kepada iblis karena insya Allah kita sambung kisah bepandiran iblis nih lawan syaitan. Syaitan ini kan anak buah iblis, ini ada pandirannya, ada kena insya Allah kita sambung di minggu-minggu akan datang insya Allah. Penting kita melengkapi supaya dapat pahala bahaji, supaya pahala bahaji yang sempurna ujian Nabi. Ini tadi Pak Nur dan keluarga hari ini subuh ini berangkat. Jadi beliau minta doa lawan kita mudah-mudahan sidin lancar segala mulai daripada berangkat sampai bulik dapat umrah nang makbul barataan. Dan kita juga mudah-mudahan julun doakan barataan, mudahan tulakan barataan umrah juga. Berduit kak ada berduit kemudian Allah Ta'ala tulak tuh yang mudah-mudahan barataan amin amin ya rabbal alamin ala hadzin wa ala kulli ma nabi sallallahu alaihi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatina min ibadikas shalihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi walhamdulillah ya rabbil alamin. Astagfirullahaladzim. Belum kah?